Gel. Beni çağırmışsınız. Geç şöyle. Derdin ne senin? Nasıl hocam? Böyle önemli bir kararı kimseye danışmadan tek başına nasıl alırsın? Mecburdum. Mecburmuş. Sen kim oluyorsun da mecbur kalıyorsun? ECMO kullanma yetkisine sahip olmak istiyorsan lisanslı uzman hekim olman gerekiyor, öyle misin? Öyle misin diyorum. Değilim. Hasta ölmüş olsa bunun sorumluluğu kimde olacaktı? Hasta hayatta. Operasyon başarılı geçti ve değerleri stabil. Bana bilmişlik taslama! Hocam, ben hastanın hayatını kurtarmak için yapmam gerekeni yaptım. Bana mı güveniyorsun? Hayır, ne ilgisi var? Bak Leyla, sen bana en yakın dostumun emanetisin. Ama eğer bir daha böyle bir şey yapacak olursan seni kimse kurtaramaz. Anladın mı? Aklını başına topla. Ağlama. Ağlama. Sen doğru olanı yaptın. Sen bir doktorsun. Ve hastanın hayatını kurtardın. Önemli olan bu. Ne oldu, sen niye buradasın? Seni merak ettim. Merak edecek bir şey yok. Özür dilerim. İlk müdahaleyi düzgün yapamadım. Kalp masajını da düzgün yapamadım. Benim yüzümden ECMO kullanmak zorunda kaldım. Başın derde girdi. Önemli değil. Elinden geleni yaptın. Yani sonuçta hasta hayatta. Yapılması gerekeni yaptık. Yani ikimiz birlikte filin bir ayağını buzdolabına sokmayı başardık bence. İyi iş çıkardın intern. Aferin. Sen ne yaptın sanıyorsun? Delirdin mi? Yo. Bak, yani ne yapmaya çalıştığını bilmiyorum ama... Ben galiba sana aşık oldum. Sen gerçekten delirmişsin. Bak, yani biz birlikte bir şeyler yaşadık. Yani birini
hayata döndürdü. Ben de ilk ne zaman başladı biliyor musun? Ne zaman başladı? Sen böyle o hastanın göğsüne elini soktun. Kalbini tuttun. Kanamayı durdurdun. Ben o an sana aşık oldum. Sen... Sen gerçekten saçmalıyorsun. Madem saçmalıyorum neden hala buradasın? Benim hayatımda biri var. Kimse yok. Ben varım.